Omo ani dogano thangmani siri o 3ta mano aswk jora twi sogwi. Tola bwswk naidi kuthuk se. Joto fridge rok kochok bai naidi, aichano kerang kerang bai sukha. O je wa tongmani aswk jora twi phaikha. Oro si sak kusungsa bara wngkha. Miya kisa wngwi samo tabuk oro joto kok khlaijak. Naidi bera rok yang yang joto charidike nosto wngbaikha. Ayang hwnkhe to tei sana kwrwikha, bera rok joto khulugwi paibaikha. Naidi oro rogo hambai bahai wngbaikha. Naidi to thermocol haino ha, ha bai kokhlai bai. Manwi rok kosok baikha, tamo tamo kosok kha rok sai manliya. Ri rok to tikhlai manbaiya, koyekta haino manwi no rwlaikha, abo tei baad baki mas manwi. Khadi stand rok biyang jani thangbaikha, amtwk kosole stand rok biyang thangbaikha siliya. Omo oro se gana hai. O almari ni pura saka jora twi. Twi wngkha omo joto twi bo twi o almari kupulung. Yang rogo to omo manwi haino harbok rokni khochai nai bwswk. Bera rok chila phila khe twlang baikha. Ani o latrine saka jora twi twi habai. Yang rogo bwswk. Omo se ang bwswk sugwi tong abo se wa saka jora twi sukjak twi. Pura joto yang ni bera rok kwlwngbaikha. Ang to thana motom liya kokhlai. Wak takhum tongma rok joto bwsakno kochogwi. Mani obostha kharap twi rok. Omo se nokhong bai ha sukha. Manwi sila phai lang baikha. Oro joto bera rok gwlang gwlang kha. Twima se ang nukjagwi tong sio.